Ацы цъӕх дуне афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕ адӕймаг зӕрдӕйӕ удӕй куы банкъары, уӕд фӕхайджын вӕййы ӕнахуыр цинӕй. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, уыцы цинӕй фӕхайджын Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Медойты Светланӕ. Фӕхайджын уымӕн, ӕмӕ йӕ аивад йӕ курдиатӕй лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн. Светланӕ йӕ курдиатӕй йӕхицӕй бузныг никуы уыд, фӕлӕ йе сфӕлдисӕг ӕмӕ йӕ адӕмӕй. Ӕмӕ йын фарон юбилейон аз куы уыд, уӕддӕр ӕй, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн бафӕндыд Мӕскуыйы актерты хӕдзары ӕмӕ ам филармонийы залы стыр сфӕлдыстадон изӕртӕ саразын, йӕ театрдзау, йӕ зарӕгуарзджытимӕ фембӕлын, йӕ курдиатӕй сын балӕггад кӕнын. Фарон аз дын уыдис хъӕздыг аз сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй. Мӕ фарон хъуамӕ ныффыстаиккам ацы равдыст, фӕлӕ дӕ арӕх ахуыр кӕй кӕныс Мӕскуыйы ӕмӕ дӕ арӕх Мӕскуымӕ цӕуын кӕй хъуыдис, уымӕ гӕсгӕ йӕ аргъӕвтам гъенырмӕ. Ӕмӕ кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд цӕй мидӕг ис уыцы дӕ ахуыр? Ахуыр кӕнын фӕсаууонмӕ афтӕ хуыйны Вайшнавский университет, зӕгъгӕ. Уый цы у? Ермӕнӕй экзаментӕ радтон ам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ сӕйрагдӕр экзамен уыдзӕнис Мӕскуыйы. Ер фыццаг фарстайӕн мӕнӕ экзаменты мӕм цы рхаудта, стӕй уымӕй райдайы. Что значит цель ведической философии? Цель ведической философии – осветить путь, следуя по которому можно избавиться от страданий. Саму вообще философия это переводится с греческого языка любовь к мудрости. Вот. Вот имеет четыре раздела. Гносеология – это метод познания, онтология – это учение о бытие, этика – это знание о практике, приводящее к совершенству жизни. И метафизика – это знание о высшем совершенстве жизни. Ну, хуымӕтӕгӕй йӕ куы зӕгъон, уӕд Ира цыдӕриддӕр мӕ царды алкӕмӕ дӕр ис уыцы фарстатӕ. Цӕмӕн цӕрын, цы мӕ хъӕуы, цӕмӕн афтӕ цӕрын, цӕмӕн арӕх афтӕ куы фӕзӕгъӕм, Хуыцауӕн куы ницы кодтон, уӕд афтӕ цӕмӕ цӕрын, цӕмӕн тухӕнтӕ кӕн. Бирӕ фарстатӕ нӕ царды. Цард цард у ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, гыццылӕй йӕ куыд хъуыстон, мӕ мады мадӕй дӕр, мӕ мадӕй дӕр, адӕймаг, дам, тухӕнтӕн райгуыры, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Хёсы азты мыл цас цыди, уыйбӕрц фарстатӕ лӕвӕрдтон мӕхимӕ дӕр, стӕй сӕ агуырдтон. Ну как, фӕндыди мӕ ссарын дзуаппытӕ мӕ фарстатӕн. Ӕмӕ сӕ ссардтон ӕрмӕстдӕр йӕ философи. Ӕмӕ бузныг дӕн Хуыцауӕн разы дӕн, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл адӕмӕн дӕр истӕм баххуыс кӕнон. Кӕд бирӕ адӕмтӕ, чи зоны, мӕ ссариккой сӕ фарстатӕн, уӕлдайдӕр ацы тыхст рӕстӕг. Афтӕ гъе. Емӕ дӕм ир куыд кӕсы, царды дын ӕххуыс кӕны уыцы ахуыр? Дӕ хъизӕмӕрттӕ мӕлӕнгай дӕр цӕстӕй кӕсыс? Цытӕ дзурыс, цытӕ? Ӕз фыццаджыдӕр бирӕ адӕймаг мӕсты дӕр-иу сдӕн, кӕмӕдӕр фӕхӕрам дӕн, мӕ-иу загътон, герой цавӕр адӕймаг у, герой цӕмӕн. Ныр та мӕ бон зӕгъын у, се ппӕтӕн дӕр мӕнӕ куыд вӕййы зӕгъынц, прощаю, и пусть они меня простят. Уымӕн ӕмӕ уый цы хабӕрттӕ махӕй кӕнгӕ не сты. Уыдон уӕлдӕр махмӕ афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕ иуӕд куы ис пословица «Хочешь там насмешить Бога, расскажи о своих планах». Уыйау мах цыдӕр пълӕнттӕ саразӕм, фӕлӕ мах ацы дунейы мӕлдзыгдӕр не стӕм, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ. О, Ерманӕн ӕртӕккӕ мӕ царды сӕйрагдӕр у ме сфӕлдисӕгӕн табу кӕнын. лӕггад кӕнын. Цы курдиат мын радта, уый адӕмӕн парахатӕй уарын. Ӕмӕ мӕ зарджыты фӕрцы адӕмы зӕрдӕтӕм фӕагурын фӕндаг, кӕмфӕнды куы вӕййын, уӕддӕр. Ӕнӕвгъау сын лӕвар кӕнын мӕ курдиат, мӕ зарӕг. Иуылдӕр бирӕ хъуыды кодтон зарӕг, зарӕг цы у, уый зоныс, Ирӕ. Зарӕг ӕмӕ ма йыл музыкӕ куы бафты, уӕд уыдон сты уӕларвон тыхтӕ. Ӕмӕ адӕймаджы ахӕссынц уӕлӕрвтӕм семӕ. Ӕмӕ адӕймаг фырцинӕй чи кӕугӕ фӕкӕны, чи хъыг. Ӕмӕ мӕнӕ ирон адӕммӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, мӕ тыппыртӕ суагътон, зӕгъгӕ. Ой-ой вӕййы. Адӕймагӕн фенцондӕр вӕййы йӕ уд ссыгъдӕг вӕййы, йӕ зындзинӕдтӕ йӕ гыццыл суадзынц. Зӕрдӕйы фӕндтӕ рӕсугъд уалты бон, уымӕ фӕндаг рухс, мӕнӕн та ацы бон. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын хорз амондтӕ, базыртӕ. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын дӕ базыртӕ. Боны рухс мӕргъой, хуры ныхасы хой, ӕз дӕу федтон хохой, хуры ныхасы хой. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын хорз амонд ӕмӕ базыртӕ. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын дӕ базыртӕ. О, куыд хорз у цард, ӕртӕхджын хуссӕрттыл, Ыстӕхын дӕумӕ, фӕндыры рухс зӕлтыл. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын хорз амонд ӕмӕ базыртӕ. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын дӕ базыртӕ. Боны рухс мӕргъой, хуры ныхасы хой, ӕз дӕу федтон хохой, хуры ныхасы хой. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын хорз амонд ӕмӕ базыртӕ. Иры зӕххыл, Иры зӕххыл ды ме стыр цин разындтӕ, ратт мын, ратт мын дӕ базыртӕ. Сӕйрагдӕр мӕмӕ гӕсгӕ царды уый у, мӕнӕ цы дын ис лӕвӕрд, уый куы бамбарай Хуыцауӕй, мисси хуыйны уый нӕ? Ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи куысты нӕ ӕрзыртӕккӕ зӕгъдзынӕн, чи ма ахуыр кодта. Мӕскуыйы Пажитнов Николай Викторович Уыдон тынг диссаджы адӕм уыдысты, зондджын. Уыдон уыцы философи зыдтой мӕ йӕ зонынц. Ӕмӕ афтӕ дзырдта, йӕ профессор дӕр уыди, зындгонд адӕймаг уыдис алы ран дӕр. Мӕ-иу занятиты алыхатт дӕр афтӕ дзырдта. Ӕмӕ уӕд мах цы уыдыстӕм, цин ӕмбӕрстон, ой, цӕмӕн дзуры афтӕ? Я не знаю, я своим делом занимаюсь или нет. Я своим делом занимаюсь или нет. Адӕймаг цы фарстатӕ куы нӕ вӕра, цӕмӕн цӕрын, цы зӕгъынмӕ хъавын ацы дунейы, цӕмӕ ӕвзарын хъизӕмӕрттӕ, аххосджын чи у ӕмӕ рӕстдзинад кӕм и. Мадам кӕс, афтӕ кӕсы мӕ дӕхи хӕс хӕссыс ацы царды уый дӕ бынат у театр, зарӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, Ирӕ, уый зоныс? Уымӕн ӕмӕ зын фӕндаг мын уыдис, мӕ мын у, ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцау, дам дӕ куы уарза, уӕд дын дӕтты ахӕм зын фӕндӕгтӕ, ну, чтобы очиститься. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Уыцы философи тынг диссаджы философи, уый нын раздӕр дӕр куы уыдаид, мӕнӕ дзы ӕртӕккӕ ӕрыгон адӕм тынг бирӕ и. Ӕртӕккӕ уӕлдай цин ма кӕнын ууыл, ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ равдисдзыстӕм, цы храм уыдзӕнис, ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл ахӕм храм никуы уыдзӕнис йӕ проект мӕхимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы Путин ӕмӕ Лужков бафыстой уыцы проектӕн сӕ къухтӕ. Ӕмӕ Мӕскуыйы арӕзт ӕрцӕудзӕн? Йӕ астӕу. О. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ скъолаты дӕр дӕтдзысты уыцы ахуырдзинӕдтӕ. Полиция? Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсын мӕ чызг. Мӕ чызг, цом хибарӕм дӕ фыды барӕвдау. Ды каркаситӕ уадз мӕ лымӕн, рӕстӕг нӕ кӕсы махмӕ ӕнхъӕлмӕ. Куыд? Мӕ хӕстӕр аргъ нӕ кӕныс? Мӕ фӕрцы ног схъӕздыг дӕ, дӕ ном та ӕхсин у. О, мӕ урс бӕлон, мӕ карк, мӕ цъизыр, мӕ булӕмӕргъ. Хъуамӕ кувыс, а? Хъахбай! Мӕ дзӕбӕхтӕ дӕ фарсӕй фӕуӕнт, лӕгмар! Хуыцауы къахӕргӕвдӕ фесӕф ардыгӕй тагъд! Цъаммар! Ӕнаккаг! Худинаджы уӕлм! Ды лекка кӕныс ам! Дӕ чызг та Терчы баппӕрста йӕхи. Кув! Дӕ хуыцӕуттӕм скув! Нӕ ныббарста скӕнӕг! Дадай фӕуа мӕ иунӕг дӕр, дадай! Мӕ бон бакӕн. Арв ӕрцавта мӕн. Ма кӕнон. Мӕ иунӕг хъӕбул. Мӕхи къухтӕй дӕ барвыстон мӕрдтӕм. Зӕгъын мын нал ис цард. Цы ма кӕнон? Цы? Уӕларвон хур! Амарут мӕ! Ныххатыр мын кӕнут мӕ тӕригъӕдты! Адӕм! Курын мӕлӕт! Мӕлӕт! Уӕд та мӕ нӕ фервӕзын кӕн мӕхи нӕмӕттӕй! Мӕлӕт! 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 Дуарты дӕ тавынц зарӕг ӕмӕ театр. Кӕцы дын дзы у зынаргъдӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театралон ахуырад мӕм куы нӕ уаид, уӕд заргӕ дӕр нӕ ныккодтаин. Уымӕн ӕмӕ зарӕджы ӕз фӕагурын, мӕ ролы цы фӕагурын, мӕ образы, уый драматургия хуыйны, нӕ? Мӕ зарӕг куы райсын, уӕд дзы хъуамӕ сӕйрагдӕр бамбарон, автор, поэт цы зӕгъынмӕ хъавыд, уый. Цы дзы зӕгъынмӕ хъавын? Йӕ хъуыды. Мӕ дзы скӕнын афтӕ гыццыл моноспектакль. Адауы тъӕпӕны зӕлдаг уыгӕрдӕнӕй, йӕ бӕрӕг астӕу цымбӕлас зайы. Цы кӕнон, нана, цы раны фӕдӕн, ӕдзух мӕ цӕстыл кӕйдӕр ныууайы. О, нана, кӕйдӕр ныууайы. О, нана, о, ӕдзух мӕ цӕстыл кӕйдӕр ныууайы, кӕйдӕр ныууайы. Ссивын афон нӕ хъазиуӕттӕй, Фӕсаходӕнты къуымӕл куы хастон, эй, Мӕхи рӕузондӕй цы галиу дӕн, мӕгуыр фийауы цӕмӕн бауарзтон, о нана, цӕмӕн бауарзтон, эй. О, нана, о, мӕгуыр фийауы цӕмӕн бауарзтон, цӕмӕн бауарзтон, эй. Уый рацыд хохӕй Тырмоны фцӕгӕй, Тыхстӕй ӕрлӕууыд мӕ тӕккӕ цурӕй. Ӕрынцой кодта йӕ бӕрз лӕдзӕгыл, О, дон мын авӕр, зӕгъгӕ мӕм дзуры, О, нана, зӕгъгӕ мӕм дзуры. Цӕмӕн састон йӕ къуындӕг дойнӕй, Бӕргӕ дзы мбӕхстон мӕ сау цӕстытӕй. Йӕ къухӕй дурын ӕрхауд ӕмбойны, Ӕмӕ куы бацис тӕгӕл сӕстытӕ, О, нана, тӕгӕл сӕстытӕ, ей. О, нана, о, ӕмӕ куы бацис тӕгӕл сӕстытӕ, тӕгӕл сӕстытӕ, ей. Йӕ царды дӕргъы фӕсмон фӕкӕна, ей, кӕд къахвӕндӕгтӕм цӕмӕн фӕкӕсын, ей. Куынуал фӕразын, цы кӕнон, нана, куынуал ӕй фенон, ӕз уымӕй тӕрсын, о, нана, ӕз уымӕй тӕрсын, ей. О, нана, о, куынуал ӕй фенон, ӕз уымӕй тӕрсын, ӕз уымӕй тӕрсын, ей. О, нана, о, куынуал ӕй фенон, ӕз уымӕй тӕрсын, ӕз уымӕй тӕрсын, ей. Мах ӕвдайӕм азы куы рбацыдыстӕм театрмӕ не студи, уӕд ӕрбаййӕфтам йӕ тӕккӕ тыхджындӕр тыхджындӕртӕ уыдысты. Уӕд нӕхӕдӕг-иу куы нӕ хъазыдыстӕм спектакль, уӕддӕр-иу ӕз ӕрбацыдтӕн ӕмӕ-иу бирӕ хӕттыты федтон иу спектакль, уымӕн ӕмӕ уый уыди стыр скъола. Адӕм ӕхсӕв фынӕй фӕкӕнынц. Бон хуры рухсмӕ та сӕ сау митӕ, уыгтӕ, хӕлынбыттыртӕ та бон фынӕй, ӕхсӕв та ракӕсынц сӕ цӕстытӕй. Тӕхынц, цъыбар-цъыбур кӕнынц. Сымах та кӕцытӕй стут? Мах дыккӕгтӕй, ды та? Ӕз та фыццӕгтӕй дыккӕгты хсӕн чи ис, уыдонӕй. Ау, ахӕмтӕ дӕр ма ис? Бӕгуыдӕр ис. Уыдон сайджытӕ сты, хинӕйдзӕгтӕ. Хуыздӕр сын кӕимӕ вӕййы, уыимӕ цӕрынц. Сӕ иу мӕнӕ ды. Дӕ хорзӕхӕй цы мӕм ныккомкоммӕ дӕ? Ахъуытты у дӕ хӕдзармӕ. Ам нӕ баззайдзынӕн. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, Дыууӕ лӕппуйӕ мӕн кӕцы у? Цы мӕм ныккастӕ, цыма мӕ нӕ фехъуыстай? Дыууӕ лӕппуйӕ зӕгъын мӕн кӕцы у? Дӕ зонд фӕцыд ӕви цытӕ дзурыс? Мӕ зонд кӕй нӕ фӕцыд, ууыл мӕхӕдӕг дӕр тынг дис кӕнын. Хорзы сӕнттӕ цӕгъды састӕу нӕ зонын. А, цӕмӕн ма мӕ зонай? Дӕ усӕн цот нӕ рацыд, Йӕ ныууадзын та дӕ бон нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ тынг хъӕздыг хӕдзары чызг уыд. Фӕндыд дӕ, цӕмӕй дын уыдаин дыккаг ус, номыл ус. Мӕ фӕдыл ауонау зылдтӕ, ӕртхъирӕнтӕ, лӕгъстӕтӕ, стӕй бакодтай тыхми. Нал лӕууы дӕ зӕрдыл. Уӕвгӕ, цӕмӕн ма лӕууа? Цӕй дзурон ма дарддӕр? Мӕ дыууӕ фсымӕры мын сӕ кӕрдтӕ мӕ хурхмӕ куы ныддардтой, нӕ худинаггӕнӕг чи у, уый нын схъӕр кӕна, уӕд дӕ марӕм, зӕгъгӕ, уӕд сын ӕз дӕ ном нӕ загътон. Сывӕллон нӕма фӕзынд, афтӕмӕй мӕ хӕдзарӕй ацыдтӕн. Мӕхи рамбӕхс-бамбӕхс кодтон ме фсымӕртӕй. Уыдон мӕ фӕдыл зылдысты, домдтой, цӕмӕй сын зӕгъон дӕ ном. Тарстӕн, куыд амарой, тарстӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ уарзтон. Сывӕллон фӕзынд, кӕм ӕмбӕхстӕн, уый дӕр зыдтай, фӕлӕ ӕввахс нал цыдтӕ. Ды дӕр тарстӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, дӕхицӕн. Гӕнӕн мын нал уыд. Ивылд доны былмӕ кӕлмӕрзӕн ныууагътон, уадз мардыл мӕ банымайой, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ цӕгдӕр мардыл банымадтой. Донмӕ фӕласта. Мӕ мард мын аргӕ дӕр нал скодтой, нал. Мӕ уыдӕттӕм фӕрӕзтаин, фӕлӕ мӕ хъӕбулы мӕ лыстӕны куы нӕуал ӕрбаййӕфтон, туджы зӕйтӕ йӕ уӕд рацыдысты мӕ сӕрыл. О ме скӕнӕг! Цы уды фидар мын уыд, цы? Куыд ныффӕрӕзтон, куыд? Цӕмӕ фӕзынд дардӕм? Кӕцы у дыууӕ лӕппуйӕ мӕн? Сӕ иу дӕр нӕ. Сайыс, сӕ иу мӕн у. Цы дӕ хъӕуы? Мӕ лӕппу. Куы дын ӕй загътон, нӕй дын ам лӕппу. Ис, ис. Абон нӕ, райсомӕй уӕддӕр базондзӕн мады зӕрдӕ. Уӕныг куырдтай акӕнгӕ ӕрмӕст тӕккӕ абон дӕ хӕдзармӕ фӕцу. Ӕнӕ мӕ лӕппу базонгӕ нӕ. Уал азы мӕм кӕсын хъалмӕ, сиды мӕм. Хорз, ахӕм фондз дӕсгалы дӕр ӕхца дӕр ма дӕр ратдзынӕн ӕмӕ дӕ дзыхыл хӕц, фестӕм нӕ ныхас. Нӕ, нӕ ныхас махӕн ныр райдыдта. Хорз ус, ды нӕ зоныс Соломы хорз, нӕ хурхтӕ кӕндзынӕн. Сарӕзтон Хостыхъоты Зинӕйы ӕмдзӕвгӕтӕм арӕзт моноспектакль. Мӕ равдыстон разӕй театры. Ӕртӕ спектакль мӕм уыдис, хорз ацыдысты, стӕй та филармонийы дыккаг аз. Уым дӕр тынг хорз ацыдысты, тынг бирӕ адӕм дзы уыди, хорз уыди. Фӕлӕ мӕ фӕстаг дӕр концерт уыди Мӕскуыйы. Ӕмӕ хорз ацыди, тынг мӕ сбуц кодтой. Мӕнӕ цы сценӕйы куыстон Мӕскуыйы, уый уыдис легендарный, кӕй фӕзӕгъынц легендарный, ой, корифейтӕ кӕм куыстой, сӕ къахы фӕдтӕ кӕм баззадысты, уым. Мӕ зӕрдӕ чи у, уый-иу афтӕ йӕхицӕн бынат нардта. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма уыдоны фарнӕй фӕрнджын уыдтӕн, мӕ ме спектакль дӕр уымӕн хорз ацыдис. Махӕн нӕ фӕсивӕд царды тын уафы, фӕллойы амонд афтӕмӕй ары. Махӕн нӕ фӕсивӕд хъӕлдзӕгӕй кафы, уарзондзинад дӕр афтӕмӕй ары. Ӕркафут лӕппутӕ, ӕрсимут чызджытӕ, ӕрсимут чызджытӕ, уӕ хӕрзконд ӕнгтӕ базмӕлын кӕнут. Ныззарут фӕсивӕд уӕ тыхджын хъӕлӕстӕй, уӕ тыхджын хъӕлӕстӕй, цӕмӕй нын нӕрой нӕ рӕсугъд хӕхтӕй. Фӕскуыста куы кафынц нӕ буц фӕсивӕд, ирон фӕндыр сӕ куы рбамбырд кӕны. Фӕлӕ нанайы фырт цӕмӕн у хивӕнд, ӕнӕмӕнг хъазтмӕ цӕмӕн фӕцӕуы? Ӕркафут лӕппутӕ, ӕрсимут чызджытӕ, ӕрсимут чызджытӕ, уӕ хӕрзконд ӕнгтӕ базмӕлын кӕной. Ныззарут фӕсивӕд уӕ тыхджын хъӕлӕстӕй, уӕ тыхджын хъӕлӕстӕй, цӕмӕй нын нӕрой нӕ рӕсугъд хӕхтӕй. Кӕрдӕгхӕссӕнты мын ныхас куы радтай, кӕй нал цӕудзынӕ ӕнӕмӕн хъазтмӕ, уӕд мӕ дыууӕ лӕппу цӕмӕн фӕсайдтай, ӕндӕр чызгмӕ мын цӕмӕн нымдзастай? Ӕркафут лӕппутӕ, ӕрсимут чызджытӕ, ӕрсимут чызджытӕ, уӕ хӕрзконд ӕнгтӕ базмӕлын кӕнут. Ныззарут фӕсивӕд уӕ тыхджын хъӕлӕстӕй, уӕ тыхджын хъӕлӕстӕй, цӕмӕй нын нӕрой нӕ рӕсугъд хӕхтӕй. Нӕ хъӕуы чызджыты бӕргӕ фӕфӕнды йе мбӕхсӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын. Олайы хырбауай нанайы лӕппу, мӕ сусӕг уарзтӕй цырагъау тайын. Ӕркафут лӕппутӕ, ӕрсимут чызджытӕ, ӕрсимут чызджытӕ, уӕ хӕрзконд ӕнгтӕ базмӕлын кӕнут. Зарут фӕсивӕд, о тыхджын хъӕлӕстӕй, о тыхджын хъӕлӕстӕй, цӕмӕй нын нӕрой нӕ рӕсугъд хӕхтӕй. Нӕ цъӕх нӕу сӕрвӕттыл нӕ уарзон бӕлас, ӕрмӕст уый куы зоны нӕ сусӕг ныхасӕй. Абон мын куы загътай мӕ рухс хур скаст, цӕй ма цы кӕнон, кӕд уыдзӕн чындзхаст. Ӕртӕккӕ мын ис хорз роль французаг пьесӕйы. Афтӕ Роберт Тома, уый зӕххон цард хорз чи зоны, уый Восемь влюбленных женщин мӕ дзы иу налат сылгоймаг ис хъазын. Сӕйрагдӕр рольтӕй иу у. Мӕнӕ йӕ хӕрзхойы лӕджы чи уарзы, йӕ рӕхъуыдкӕ, иууылдӕр ӕй уарзынц. Кӕрӕдзи сӕудхӕссӕг уынынц цасдӕр, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ худынц. Мӕнӕ йе рцарды куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. О, Хуыцау, ацы фыдбылыз та мӕ бынтон базӕронд кӕндзӕн. О, Хуыцау, Марсель, Марсель, куыд хъӕрмудӕй цардыстӕм иумӕ, Марсель! Ӕмӕ уыцы хъӕрмудӕй уӕд хицӕнӕтты цӕмӕн хуыссыдыстут? Агустина! Нана, мӕ мад, мӕ дзыхы нӕ хӕцдзынӕн. Мӕ хо Габийӕн ныр алцыдӕр йӕ бон у. Ныр уый хъӕздыг у, тынг хъӕздыг. Йӕ бон у мӕнӕ фӕдуӕртте кӕна, уынгмӕ нӕ схойа. Агустина! Агустина! Ныр ын ды мӕ мад лӕгъстӕйаг дӕ, ӕмӕ йын лӕггад кӕн. Сымах дзы уе ппӕт дӕр тӕрсут. Уымӕй рӕстдзинад нӕ зӕгъут, уымӕн ӕмӕ ӕнаккӕгтӕ, ӕдзӕсгӕмттӕ стут. Стӕй йын зӕгъдзӕн, цыдӕриддӕр дзы зонын, йе уыдон полицӕйӕн радзурдзынӕн кӕрӕй-кӕронмӕ цы радзурдзынӕн. Агустина, иу хуызӕн ӕфсымӕр сабыр у дӕ хорзӕхӕй. Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, Къоппы мӕм цы хостӕ ис, уыдон иууылдӕр баназдзынӕн ӕмӕ мӕ цӕрӕнбонтӕм фервӕздзыстут. Свет ӕрдӕбон Дзерӕ кой скодтон, дӕ чызджы кой. Дзерӕ ӕхсызгон дын у, видын хъыг дын у, аивады кӕй нӕй абон уый? Дзерӕ райста дыууӕ уӕлдӕр ахуырады экономикон ӕмӕ юридикон факультеттӕ фӕцис ӕмӕ ныртӕккӕ кусы мидхъуыддӕгты министрады. Раздӕр та-иу мӕ передачӕтӕ райдыдтон афтӕмӕй. Ӕз мӕ куыст, мӕ куыст раздӕр вӕрдтон, нӕ. Стӕй-иу афтӕ загътон, нӕ, мӕ куыст дӕр раздӕр у, мӕ сывӕллон дӕр раздӕр у, мӕ бинонтӕ, мӕ ныййарджытӕ нӕ. Фыццаджыдӕр та чи сфӕлдыста, уый, стӕй та уӕд иннӕ хабӕрттӕ. О. Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой. Иры лӕппутӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хуызӕн, ой. Тар хъӕды бӕлас калын нӕ кома, ой, куы кома, уӕддӕр хъӕды кӕронмӕ, ой. Нанайы буц чызг чындзы нӕ кома, ой, куы кома, уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ, ой. Горӕты сӕрмӕ хъӕдуры гага, ой, ӕппыныдзух. Файтон къареты хуызӕн, ой, тӕхуды йӕ уым цӕуынӕй бафсӕдой. Мӕнӕн мӕ уарзон къафетты хуызӕн, ой, тӕхуды йӕ мӕ цӕрынӕй бафсӕдой. Терчы бабызтӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы бӕлоны хуызӕн, ой. Иры лӕппутӕ куы рбамбырд вӕййынц, ой, куы нӕ дзы вӕййы мӕноны хуызӕн, ой. Ирыстоны Ирыстон Ирыстоны та фӕбӕллӕм, фӕбӕллӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны куыд зонынц цӕлхдуртӕ ӕвӕрын, афтӕ никуы зонынц. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕджы дӕ никуы загътай, цымӕ дӕхицӕн дӕлдзӕх фӕугӕныстон Ирыстон, зӕгъгӕ? Нӕ загътон. Ӕз мӕ Ирыстоны тыххӕй зӕгъдзынӕн, мӕ моноспектаклы дӕр ис Хостыхъоты Зинӕйы ӕмдзӕвгӕйӕ. Ӕз мӕ зӕрдӕйы рӕхыстӕй Иры урссӕр хӕхтӕм бастан, Ӕз мӕ гуырдзмӕ ныхы фыстӕй Ардӕм царды бонтӕм хастан. Ӕз мӕ уарзоны цӕстытӕй Баст мыггагмӕ дӕр нӕ Ирмӕ, Ме стыр цин ӕмӕ мӕ рыстӕй Баст дӕн ацы зӕххы риумӕ.